Hrơi anai jing hrơi Khua tal klâo bơyan 40 hrơi thun đăo C. Jing ta hmư̆ sa črăn hiăp. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui Luka. Plah anŭn hmâo hơčâo hơčâo rai pơthâo brơi kơ Yêsu Khua boh tơhnal kơ ƀing mơnuih Galilê. Pilatô lŭk drah gơñu hrŏm hăng gơnam hơduah. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Gih mĭn ƀing ană anŭn soh sat hloh kơ ƀing ană Galilê pơkŏn, yua kơ gơñu añ laih kơ tơnap tui anŭn hă? Ƀu djơ̆ ôh, kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih ƀing gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Ƀôdah 18 čô mơnuih anŭn djơ̆ sang dlông Silôam tlưh kơtit djai. Gih mĭn gơñu dŏng hnưh hloh kơ ƀing pô amăng Yêrusalem hă? Ƀu djơ̆ ôh, kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Yêsu Khua pơhiăp pơhmô tui anai: Pô anŭn hmâo hơphŭn hra pla amăng đang boh kơƀâo. Ñu nao ĕp boh ƀơi phŭn anŭn samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn ñu laĭ kơ pô mă bruă đang boh kơƀâo: Anai 3 thŭn laih kâo rai ĕp boh ƀơi phŭn hra anai, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Ih drôm hĭ gơ̆ bĕ, pioh hơgĕt gơ̆ amra lăm luăn đôč. Pô anŭn laĭ glaĭ: Ơ Khua, lui lăng gơ̆ ha thŭn anai dơ̆ng, tơguan kâo klơi jum dar tuh asŭk, pơgi kơdih gơ̆ ƀu thâo, plă ƀu tui anŭn, ih amra drôm hĭ. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu pơtô hăng laĭ pơthâo kơ ƀing ta amăng hrơi anai. Jing ñu laĭ kơ rĭm kơčô ƀing ta. Tui hăng ƀing ană Galilê hăng ƀing Pilatô. Ñu lŭk drah ñu hrŏm hăng gơnam hơduah. Jing rĭm kơčô ƀing ta mĭn, sĭt yơh ñu hmâo tơlơi soh. Anŭn yơh jing ñu ngă tui anŭn. Samơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ, ƀu djơ̆ yua kơ ñu soh ôh, samơ̆ kiăng kơ ƀing ta thâo krăn glaĭ ta pô. Ñu kiăng ƀing ta thâo kơhma̱l, tơdah ta ƀu thâo kơhma̱l, jing ta ăt amra djai, răm hrup hăng ƀing pô anŭn mơ̆n. Anŭn yơh ñu kiăng kơ ƀing ta, kiăng kơ hơdip, kiăng kơ thâo pơplih mơ̆ng lơ̆m bruă soh sat ta hmâo ngă laih, kiăng kơ ta thâo lui hĭ, hăng kiăng thâo tŭ mă tơlơi hiam. Anŭn kah ta amra gih dih, jing ta dưi tlaih mơ̆ng tơlơi soh sat. Tui anŭn ñu pơhmô dơ̆ng mơ̆n, hmâo amăng krah đang phŭn kơƀâo hmâo ha phŭn hra. Amăng 3 thŭn laih, samơ̆ phŭn hra ƀu ƀuh ôh. Anŭn ñu pơđar pô čô kiăng kơ drôm hĭ. Anŭn samơ̆ pô wai đang ñu laĭ lăng lăng, lăng lăng mă thŭn dơ̆ng ñu pơkra mơ̆ ƀôdah ƀu pơkra tơlơi hơdip. Mơ̆ng anŭn kah laĭ ƀuh ƀu ƀuh, mơ̆ng anŭn kah ñu kiăng kơ brơi pô čong hĭ. Anŭn yơh jing mơ̆ng tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip mơ̆ng ƀing ta, mơ̆ng ta thâo hmư̆ hiăp hăng thâo ngă tui. Tơdah ta ƀu hmâo ngă tui, jing kar hăng tơlơi hơdip ta ƀu hmâo ƀuh ôh. Anŭn tui kâo ƀuh glaĭ tơlơi hơdip kâo amăng rĭm hrơi. Kâo ka ƀu hmâo ngă hiam, hmâo ngă klă ôh ƀơi anăp Khua. Jing kar hăng phŭn hra ƀu ƀuh ôh. Anŭn jing kâo krăn glaĭ kâo pô mơnuih soh sat ka ƀu gôp găl ôh. Hăng hiăp Khua laĭ hăng kâo anai kiăng kâo thâo ƀuh, hăng kiăng kơ thâo hơdip djơ̆ hăng tui bruă mă tơlơi pơtă pơtăn. Anŭn jing kâo ƀuh glaĭ tơlơi hơdip kâo ƀu gôp ôh hăng Khua, kar hăng phŭn hra ƀu ƀuh anai yơh. Anŭn jing kâo ruai tui anŭn kâo bơni mă tơlơi.